بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Махсара гьабулев чиясулги цӀар кколин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, лъабабго цӀар тӀами данде гьабизе хӀарамаб гьечӀин абун, гьелдаса босун цо цӀар тӀамиялда къокълъун чӀезе сунатаб бугин абун, гьединго карагьатабги бугин абун цӀар тӀамизе, цӀар тӀами тӀадаблъун гьабулеб жоялдасаги, сунатаблъун гьабулеб жоялдасаги, хӀарамаблъун гьабулеб жоялдасаги гъосул хӀал сах-саламатаб бугонани, гьебмехалъ карагьатаб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло, хӀалалаб жоялъул бищун Аллагьасда ццин бахъунеб жо цӀар тӀами бугин абураб. Гьединго нехеца цӀалана, цӀар кколебгойин абун, жий ятӀалъарай горелда, гъой цӀар тӀамурай чӀужу йигонанигицин цо кӀиго цӀар тӀамурай жиндир гӀидда лъугӀичӀей. Амма гӀидда лъугӀарай цо кӀиго цӀар тӀамурай йигонани яги хулгӀ гьабун ячарай йигонани, гьелда цӀар кколарин абун росас цӀар тӀамиялдалъун, цӀар тӀамунани цӀар кколин абун, жинцаго тӀаса бищарав росасул, гьединго жив балугъалде вахаравги вугев, гӀакъилавги вугев, цинги гьитӀинав васасулги, жундуца ккурав чиясулги, кьижарав чиясулги цӀар кколарин абун. Гьединго цӀар кколин абун нехеца цӀалана мехтизавулев жо, гьекъеялдалъун яги кванаялдалъун жинца кӀарчанхъи гьабурав чиясулги цӀар кколин абун. Амма кӀарчанхъи гьабичӀев мехтизавурав чиясул гӀаксалдейин абун, хӀал абун бугонаниги, яги гъосда гъоб мехтизавулеб жо букӀин лъачӀогун бугонаниги, гьев чиясул цӀар кколарин абун. Гьединго жинда хӀал гьабунин абун, гъоб гӀакълу инабулеб жо, мехтизавулеб жо кваназе яги гьекъезе, гьелде дагӀба барав чи гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун, гьелде тӀоритӀел гьабулеб гӀаламат батанани, амма гӀаламат гьечӀонани, гъосда хӀал абун букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб, гьебмехалъ чара гьечӀин абун гъос нугӀзал чӀезариялдасан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويقع طلاق الهازل به بأن قصد لفظه دون معناه أو لعب به بأن لم يقصد شيئا. ЦӀар кколела гьеб цӀар тӀамиялдалъун махсара гьабулев чиясул, махсарадаго цӀар тӀамурав чиясул цӀар кколела. Гъос цӀар тӀамиялъул рагӀиялде къасд гьабулеб буго, магӀнаялде къасд гьабичӀогун. Ай, чӀужуялдехун бугеб бухьен бичи абураб магӀнаялде къасд гьабичӀун, гъос просто рагӀи абизе къасд гьабулеб буго. Мисалалъе, цо чияс абулеб буго махсара гьабун, дица дир чӀужуялда цӀар тӀамунайин абун. Амма гъосул къасд, ният гьечӀо жиндир чӀужуялдехун бугеб бухьен бичи абураб. Гьединан махсариде цӀар тӀамунани гьев чиясул цӀар кколела. Гьединго цӀар тӀамиялдалъун васандулев чиясулги цӀар кколела. Цо чи васандани цӀар тӀамиялдалъун жиндирго чӀужуялда, гъос къасд гьабулеб гьечӀо, я рагӀи абизе абун, я гъолъул магӀнаялде къасд гьабулеб гьечӀо, васандулев вуго гъов, гьебмехалъ гьев чиясулги цӀар кколела. ولا أثر لحكاية طلاق الغير وتصوير الفقيه والتلفظ به بحيث لا يسمع نفسه. Асар гьабуларила, зарал гьабуларила, цогидас жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамунин абун бицанани. Дица бицанани, пуланав Зайдица абунин абун, дир чӀужу цӀар тӀамурай йигун гъосин абунин абун, дица гъос цӀар тӀамунин абун бицанани, дир чӀужуял цӀар кколарила. Гьединго зарал гьабуларила, факъигьас, гӀалимчияс цӀар тӀамиялъе сурат гьабулеб бугонани. ЦӀар тӀамиялъе мисал бачунеб бугонани гӀалимчияс, дица дир чӀужуял цӀар тӀамунин абун, мисал бачунеб буго, сурат гьабулеб буго. Яги чанго нухалъ ГӀалимчияс дарс кьолаго, цӀар тӀамиялъул рагӀи такрар гьабунани, гьеб мехалъги цӀар кколарила, мисал бачиналъе абулеб бугонани. Гьединго цо чияс цӀар тӀамиялъул рагӀи абунани, цо чияс абулеб буго, дица дир чӀужуялда цӀар тӀамунин абун, амма гъос жиндаго рагӀизабулареб куцалда абунани гъоб, гьеб мехалъ цӀар кколарила. РагӀизабулеб куцалда абунани цӀар кколила, жиндаго рагӀизабулареб куцалда абунани цӀар кколарила. واتفقوا على وقوع طلاق الغضبان وإن ادعى زوال شعوره بالغضب. ГӀалимзабазул тӀадрекъей кканила цӀар кколин абун ццин бахъарав чиясул. Ццин бахъун цо чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамунани, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон ругила, гьесул цӀар кколин абун гъос дагӀба банананигицин, ццин бахъин сабаблъун жиндир лъай тӀаса ун букӀанин абун. Жинда цо жо лъайи, чувствовать гьаби, гьеб тӀаса ун букӀанин абун гъос дагӀба банананигицин, ццин бахъарав чияс цӀар тӀамунани гьесул цӀар кколин абун гӀалимзабазул тӀадрекъей бугила. لا طلاق مكره بغير حق بمحظور مناسب. ЦӀар кколарила жинда хӀал гьабурав чиясул. Цо чиясда хӀалги абун цӀар тӀамизабунанани, гьев чиясул цӀар кколарила. Амма хӀакъги гьечӀогун жинда хӀал гьабунани, хӀакъги букӀун хӀал гьабунани, цӀар тӀамунани гьеб мехалъ цӀар кколин абун, дарсил ахиралдагӀан нехер гьехие мисал бачӀина Аллагьас хъван батанани. Гьединан щибниги хӀакъги гьечӀогун, жинда хӀал гьабурав чиясул цӀар кколарила гъос цӀар тӀамунани, сундалъун хӀал гьабунани, жинда хӀинкъи букӀунеб гӀакъубаялдалъун. Гьеб гӀакъубаги жинда рекъолеб. ГӀакъуба букӀине бегьула цо чиясе гъоб гӀакъубалъун гьечӀогун цогидав чиясе гӀакъубалъун букӀуни. Ай гъосул хӀалалда рекъараб гӀакъуба гьабиялдалъун цо чиясда хӀал гьабунани, цинги гъос цӀар тӀамунани, гьев чиясул цӀар кколарила. Мисалалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: كحبس طويل وكذا قليل لذي مروءة وصفعة له في الملأ. Халатаб заманаялъ жани тӀамиялда рехьунила. Гьеб бугела жинда хӀинкъи бугеб гӀакъубаби. Гьединан халатаб заманаялъ жани тӀамулев вугонани цо чи, гьединан хӀал гьабиялдалъун цӀар тӀаме, мун гьединаб халатаб заманаялъ жани тӀамизе вуго. Гьединан хӀал гьабунани, гъос цинги цӀар тӀамунин абун цӀар кколарила. Гьединго дагьаб заманаялъ жани тӀамунани, амма жиндир къаркъ бугев, честь бугев чи вугонани, гьев чи жани тӀамулев вуго дагьаб заманаялъ, гьесул хӀакъалъулъги гьеб хӀинкъи бугеб гӀакъуба бугила. Гьединго цо-цо кьабулев вуго гӀадамазда цевеги вачун гъов жиндир къаркъ бугев, ай честь бугев чиясда. Гьебги жинда хӀинкъи бугеб гӀакъубалдасан кколел. Гьединан хӀал гьабунани, гьев чияс цӀар тӀамунани цинги цӀар кколарила гьесул. وكإتلاف مال يضيق عليه بخلاف نحو 5 دراهم في حق موسر. Гьединго жинда хӀинкъи бугеб гӀакъубаби бугела боцӀи хвезабиялда рехьун асул. БоцӀи хвезабиялдалъун хӀал гьабулеб буго асда цӀар тӀамизе. Амма гъосие гъо боцӀи хвезабиялдалъун гъолъ къварихьи, зарал гьабулеб. ГьедигӀан гӀемер боцӀи хвезабулеб буго. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдейила щуго сереброялъул монеталда рехьун, бечедав чиясул хӀакъалъулъ, бечедав чиясе щуго монета сереброялъул гьадинго жо букӀинарищха? Гьединан бечедав чиясул хӀакъалъулъ щуго сереброялъул монеталда рехьаралъул гӀаксалдайила, ще гъосие гъолъ гъоб хвезабулин абун къварихьи букӀунаребхидал, гъосда хӀал гьабулеб буго дур щуго гьаб сереброялъул монета жинца хвезабила дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамин абун. Гъос гъолда цӀар тӀамунани гъосул цӀар кколила. Щегорехи гъосул хӀакъалъулъ гъоб хӀал гьабилъун кколареб букӀиналъе гӀоло. وشرط الإكراه قدرة المكره على تحقيق ما هدد به عاجلا بولاية أو تغلب. Гьанже хӀал гьабиялъул шартӀ, хӀал гьабуларавлъун кида вукӀунев чи? Гьеб шартӀ бугела, жинца хӀал гьабулев чиясда, жинца хӀинкъи кьола бугеб жо хӀакъ гьабизе хех гьабун кӀолев вукӀин. Дие хӀинкъи кьолев чи, дида хӀал гьабулев чи вукӀине ккола, гъосда хӀал кӀолевлъун жинца дие хӀинкъи кьола бугеб жо хех гьабун бихьинабизе. Гъов бетӀерлъун вукӀун яги гъов цо бергьарав чи вукӀун, гьединан хӀал кӀолев вукӀин ккола. وعجز المكره عن دفعه بفرار أو استغاثة، وظنه أنه إن امتنع فعل ما خوفه به ناجزا. КӀиабилеб шартӀ бугела, жинда хӀал гьабула вугев чи гӀажизав вукӀин, гъов жинца хӀал гьабула вугев чи нахъе чӀваялдаса, лъутун вугонаниги, яги цогидав чиясдалъун кумек тӀалаб гьабун вугонаниги, гъов кумекалъе ахӀун бугонаниги, гьединан гъов нахъе чӀваялдаса гӀажизав вукӀин буго жинда хӀал гьабула вугев чи, гьеб мехалъ вукӀун гъов хӀал гьабуравлъун. Гьединго жинда хӀал гьабурав чиясул ракӀал тӀад бергьинги бугила шартӀ, жив нахъе чӀванани, гъос жинда хӀал гьабиялдалъун чӀужуялда цӀа тӀамейин абун, гъос хӀинкъи кьола бугеб жо хех гьабун бихьинабулев вукӀин. Гьединан ракӀал тӀад бергьуневги гъов вукӀине кколел. Гьеле гьел шартӀаздалъун гуронани жинда хӀал гьабула вугев чи хӀал гьабуравлъун вукӀунарила. فلا يتحقق العجز بدون اجتماع ذلك كله. Цингийила, гӀажизав гъов вукӀин жинда хӀал гьабула вугев чи, жинца хӀал гьабула вугев чи нахъе чӀвалдаса гьеб лъугьунаро букӀунаро, гьагъаб кинабниги жо данделъун гуронани. Нехеца абураб, жинца хӀал гьабула вугев чиясул жиндалъун хӀинкъи кьола бугеб жо бихьинабизе хӀал кӀолевги вукӀин. Гьединго гъов жинда хӀал гьабула вугев чи гъов нахъе чӀваялдаса лъутун вугонаниги, цогидав чи кумекалъе ахӀиялдалъун вугониги, гъов нахъе чӀвалдаса гӀажизав вукӀинги. Гьединго жинда хӀал гьабула вугев чиясул ракӀалда тӀад бергьараб букӀинги, жив нахъе чӀвананани, гъос жиндалъун хӀинкъи кьола бугеб жо сразуго хех гьабун бихьинабулин абун, гьеле гьеб кинаб жо данделъун гуронани, гъов гъолдаса гӀажизавлъун вукӀунарила, ай жинца хӀинкъи кьолев чи нахъе чӀвазе бажаруларевлъун гъов вукӀунарил, гьагъал жал данделъун гуронани. ولا يشترط التورية بأن ينوي غير زوجته أو يقول سرا عقبه إن شاء الله. Гьанже цо чиясда хӀал гьабула буго, гьагъал нехеца рицарал шурутӀалги руго тӀуран. Гъосул цӀар ккунгутӀизе абун гъос таврият гьабизе шартӀ гьечӀила. Таврият ккола, гъос абулеб буго, мисалалъе босун, жинда хӀал гьабурав чияс, дица ПатӀиматида цӀа тӀамунайин абун. Доб ПатӀимат абураб жоялдалъун гъос цогидай чӀужуялде къасд гьабизе абун ният гьабизе кколарил. Чи гъов хӀал гьабурав чи хидал вугев, гъосул итакги цӀар кколарил. Яги гъос абизе кколарила, шартӀ гьечӀил абизе балъго, гъодинан цӀа тӀамун хадуб, Аллагьасе бокьани аб, иншааллагьин абун балъго абизе кколарил, гьеб шартӀ гьечӀил. فإذا قصد المكره الإيقاع للطلاق وقع كما إذا أكره بحق. Цингийила гъов жинда цӀа тӀамизе абун хӀал гьабурав чияс къасд ният гьабунани жиндир чӀужуялда цӀар ккезабизе абун, гьеб мехалъ гъосул цӀар кколел. Гъосда хӀал гьабураб мехалъ гъосул букӀине бегьуларила ният жиндир чӀужуялда цӀар ккезабизе абун. Ният бугонани гъосул цӀар ккезабизе абун, гьеб мехалъ цӀар кколел. Цо чиясда хӀал гьабураб мехалъ цӀар кколеб гӀадинанила жиндир чӀужуялда цӀа тӀамизе хӀакъалдалъун. ХӀакъалдалъун цӀа тӀамизе хӀал гьабиялъе мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. كأن قال مستحق القوض: طلق زوجتك وإلا قتلتك بقتلك أبي. أو قال رجل لآخر: طلقها أو لأقتلنك غدا، فطلق فيقع فيهما. РецӀел босизе мустахӀикъав рекъарав чияс абулеб буго: «Дуца дур чӀужуялда цӀар тӀаме, цӀар тӀамичӀони дица мун чӀвала дуца дир эмен чӀваялдалъунин», абулеб буго. Ас гъосул эмен чӀван вукӀана. Гьанже гъов ккола хӀакъалдалъун асда хӀал гьабулев чи. Гъо ас чӀварав инсул вас ккола асдасан рецӀел босизе мустахӀикъав рекъарав чи. Гьанже гъос хӀал гьабулеб буго асда: «Дуца дур чӀужуялда цӀа тӀамичӀонанани, дуца дир эмен чӀваялдалъун дица мун чӀвалин», абун, гьединан абунани гъос, цинги гъос цӀа тӀамунани, гьединан цӀар кколила. Яги цо чияс цогидасда абунани, дуца дур чӀужуялда цӀа тӀамейин абун, яги дица мун чӀвалин абун, цӀа тӀамичӀони метерин абунани, гьеб кӀиябго сураталда гъосул цӀар кколел. Ай, гъоб рецӀел босиялъул сураталдаги, гьале гьаб метер дица мун чӀвалин абуралдаги, гьеб кӀиябго сураталъулъ гъосул цӀар кколела цӀа тӀамунани. Аллагьас нехее диналъулъ бичӀчӀиги гӀелмуги кьеги, гьелда рекъон гӀамалги кьеги. Аллагьас нехеда битӀараб битӀараблъунги, мекъияб мекъияблъунги бихьизабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.